Ono Fatuma Kivumbi nga bulijjo mbaleetedde emboozi ya Namitala Rachael eyakomyewo okuva e Saudi Arabia gy'amaze emyaka musanvu. Saasangawo omukozi, ne banvuga ne banzigalira. Ebikomera byabwe binene nnyo, biwanvu bikoma eri. Kati saamanya nti munda mulimu ki, emmundu. Nali sirina kye mmanyi nga bw'omanyi omuntu eyakagenda mu kiyumba. Ne ŋŋenda mu kiyumba ne nnyingirayo, ne ŋŋenda okulaba omukyala anzigalira, teri kufuluma bweru, teri kuyiwayo kasasiro. Balina engeri gye bazimbamu, yanzigalira ng'eno sifuluma ate nga sirina ssimu. Ne nkola omwezi ogusooka, ogwokubiri, ogwokusatu ne mugamba sijja kukola. Nsasula ssente zange oba tosobola onzizeeyo ewaffe. N'aŋŋamba wajja kukola olina okukola. Bwe nagaana n'ankwata n'anzigalira mu nnyumba mala ennaku nnya tampa mazzi. Mu kuvaayo nabonerera n'aŋŋamba wajja kukola. Ne nkola omwaka ogusooka ne guggwaako by force ku gun point. Ne nkola omwaka ogwokubiri ne guggwaako. Ne nkola ogwokusatu bwentyo ne guggwaako. Ne nkola ogwokuna ne guggwaako. Nali sirina ssimu nga sirina muntu gwe mmanyi, sirina gwe nja kukubira, ndi mu kikomera munda bwentyo. Kati omukyala yatuusa ekiseera n'ayagala agule essimu ewaka ng'ayagala essimu n'ateekamu layini nga ntresinge nga bw'aba alina ky'ayagala ankubira nze nga sifuluma era ku geeti okwo kuwaliwo ka geeti akatono nga yaŋŋamba kasasiro omuteeka awo nze nga sifuluma nga n'abaana abalala kubanga singa nali nfuluma ng'abaana abalala nandibadde natoloka dda ne nfuluma ne njiya amagezi ne neeyongerayo. Kati omukyala n'ankola ki? N'ansibira omwo, essaawa n'etuuka n'agula essimu yekka n'alemererwa. N'angamba nti aa omanyi kankuwulire essimu eno oba olina kye weetaaga onkole ki? Nkukubira n'okola ki? Anywa sigala onnyambe nkukubira essimu ng'olongoosa abaana ng'okola buli kimu nga bw'omanyi ebiyumba by'Abawarabu ababimanyi babitegeera. Kati omukyala yaddiranga essimu n'agikebera buli kanaku. Jjukira layini yampa ndressinge ng'agikebera buli kanaku ng'aŋŋamba mm, essimu bw'omala gikozesa giteeke awo. Omukyala nga buli kanaku ayagala akebere essimu eyo either siyingira mu WhatsApp, mu Facebook oba mu kintu kyonna ekirala kinansobola okukunulula nsobole okukola ki okuvaawo awo. Ne mbeera omwo ne mbeera omwo ekikola ndowooza emyezi gyaninga mukaaga oba musanvu ng'akikola. Ngamba mm, nina okusala amagezi okukozesa essimu eno kuba omukazi ono ataddeyo wifi nsobole okwebba nsobole okuyamba ofuna ki obuyambi. Kwe kufuluma nenyingira mu Facebook nengamba kanyingire ndabe nfuna obuyambi nsobole okuva wano omukazi oba ananzita oba anankola ki anamanya. Nenyingira mu Facebook waliwo omuwala bamuyita Kadaama Voice gwe nasookerako nangamba nti aa tofaayo tujja kukola ki tujja bikola kujja bikwasaganya nsobole okudda ewaka. Namugamba Amy nkoze ebbanga ddene mu kiyumba emyaka mukaaga omukazi yali yanzigalira nga sifuluma nga sirina communication as long as tolina communication tolina kintu kyosobola kukola. Nangamba okay katumalirize naye tufaayo ojja kukola ki tujja kubimaliriza. Kakati omukyala nakwata enamba ey'essimu nengikola ki nengigaba eya boss wange. Omuwarabu ng'onaamuggyako waya obulungi kwata nkiddamu omuwarabu ng'onaamuggyako waya obulungi kwata ennamba ye y'essimu ogigabe nga tomaze mugamba. Kyenva nkwata ennamba ye ne ngigaba nagamba kangigabe kijja kijje either nfulume nga ndi mulamu oba nsigale nga ndi mufu. Kyenva ngigabira waliwo omusajja muyita Kayonde Abdallah nga sifuluma nga sirina communication as long as tolina communication tolina kintu ky'osobola kukola. Nangamba okay katumalirize naye tufaayo ojja kukola ki tujja kwemaliriza. Kakati omukyala nakwata enamba ye y'essimu ne ngikola ki ne ngigaba eya boss wange. Omuwarabu ng'onaamuggyako waya obulungi kwata nkiddamu omuwarabu ng'onaamuggyako waya obulungi kwata enamba ye y'essimu ogigabe nga tomaze mugamba. Kyenva nkwata enamba ye ne ngigaba nagamba kangigabe kijja kijje either nfulume nga ndi mulamu oba nsigale nga ndi mufu. Kyenva ngigabira waliwo omusajja bamuyita Kayonde Abdallah ne ngigaba ne ngikasuka ne ngigabira Ime. Ime n'agamba tugenda tukolagana n'aba embassy tumale okulaba tukola ki tukununula. Kati omukyala kasita akitegeera n'aŋŋamba njagala ompe ani agamba okwate essimu eyo essimu nagikuwa kukuba genda bweru nze nkube sikuwa ng'obuvunaanyizibwa kwata ssimu eyo genda mu WhatsApp mu Facebook oba mu kintu kyonna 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 ne mugamba yii madamu nagikozesaako katono. Naŋŋamba tolina buyinza. Kati omukyala twava awo, Abawarabu baboggola, asobola okubogola n'amatu n'owulira nga gaabika. N'ambogola n'aŋŋamba sikubangako buyinza kukwata ssimu eyo kukubira muntu yenna mulala. Ekyokubiri era yamba ntracinga naye sinakimanya nti waka waliwo kkapa, nakwata kkapa ne ngikubako bwe nti ekifaananyi ne kigenda ku ssimu ye ye gy'alina ey'omu nnyumba. N'aŋŋamba jangu ombuulire ani yagamba okwate layini eno ogikwate ani yagamba essimu eno ogikozese kamera oba ogikozese ekintu kyonna kyonna ekirala. Ne mugamba naye nsaba kunsonyiwa mukazi twekera ku makya lwali lutalo lw'amaanyi. Ani yagamba essimu eno ogikozese kamera oba ogikozese ekintu kyonna kyonna ekirala. Ne mugamba naye nsaba kunsonyiwa mukazi twekera ku makya lwali lutalo lw'amaanyi. Omukyala ne mugamba nti nsaba kisonyiwe, nange tewali kusonyiwa, okusonyiwa omala kumpa ssimu tu ngenda kutwala nkuggalire ombuulire ani yakuwa obuvunaanyizibwa n'obuyinza okwate essimu eyo okole ki ogigabe. Omukyala yagera ku makya n'ankwata n'ankwata yafuna olujegere, abawala batta abaana b'abantu, n'afuna olujegere n'ankwata, jjukira ndi mutono, omukazi muwanvu yakula alinga musajja, n'anteekamu olujegere n'aŋŋamba olwaleero eiza ogenda kufa oba osigale ng'oli mulamu, bwesalire oleeta essimu. Ne mugamba sijja kuwa ssimu. Olutalo lwali lw'amaanyi nnyo, ne nneerwanako, nakola kintu kyonna ekisoboka ne nneerwanako paka bwe namukuba kano akakokola n'ansindika ne ngwa ku madaala, nina olutindo ne nsenda wansi, nakosebwa kubanga nina olutindo ne nvaamu omusaayi etwala ndowooza wiiki nnamba, nalumizibwa nnyo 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 kwe kuyingira ojja nkasuka wati waliyo mubakazale waliyo omutayimbwa waliyo ebyo ebyuma byebakozesa ennyondo balina toolbox, nangamba omukazi ono olwaleero either nsigale mutayimbwa naye nayimirira nagenda najjayo emmundu mu nyumba. Wali okimanyi nti bujja emmundu mweri mu nyumba? Ng'agijjayo era nga mugamba sente zange kugira emmundu, agamba either tunula emmundu oba weeyiye. Mu myaka gino yalinga akusasula? Yali tansasula. Nensi nolwataano yasifudde wadde nolwataano. Kakati kyenva nfuna amagezi nengamba nti omukazi ono ayinza okunkola ekikyamu, either ayinza okunzita nankasuka mu ddungu nenzikibwa mu ddungu, kansala amagezi kwe kukwata location ye nenjigaba. Ime nangamba no so kumpe location then nze location gitambuze. Bw'anaaba akitegedde nti location ye emaze okufunika ne ID ye emaze okufunika, tolina tajja kyajja kukukola, ffe tugenda genda mu embassy byonna tugenda bikola kutotya. Namugamba ye ime omukazi ayinza okukola ki okunzita, ayinza okunzita, abawalabu tebalina mitima bangi benagezaako, waliwo n'abavubuka abantu bagamba naye omanyi tosobola kukuyamba, omuwalabu ayinza okukwata n'akutugira nakasuka tetumanyi wa gy'oli. Bwetutyo tutandikira awo, olutalo lwatandikira awo, tuyingidde emyaka 5, tuyingidde 6, 7, kweye agamba ngenda kukuta oddewa ewaka. Bamugamba ye sente zange, sente zange nga nnyingi onaazimpa. Omukyala ne mugamba ye, nangamba, sente zange ngenda kuzikuwa. Kumbe omukyala alimba tagenda kunsasula dde neki n'olwataano. Babikozeeko, embassy esituse, migrant workers voice esituse, buli kimu kisituse awo, buli kimu bakoze ekikola ki ekisoboka. Kati agenda akola visa, akola tiketi ensitula okunzizawa ewaka. Bwe yansitula okunziza ewaka juzi wano mugamba yi sente, njagala sente, sente zankoza ebbanga ddene, amaanyi gange, nina omwana nange ndi muntu nga ggwe, nazaala omwana alina obulumi, naye ayagala nga njagala omwana wange yeyagaleko nga nabo bwekola ki bweyagala.